Om Awighnam Astu Namo Siwa Budaya. Maka pamurwa atur panganyalin titiang ring Ida Hyang Parama Kawi. Sang munggah ring telenging sara sija sastri. Lamakane natan keneng raja pinulah. Purun prasangga ulun ngaturaken kunang cari. Angangit sakancan kabaosang punika. Kawentenan ri sajeroning ngaturang drama gong. Drama gong Dharma Kerti Mawit Desa Bantiran. Inggih. Kadi asapunika. Ri sajeroning pidabdab titiang. Sane mamurda antuk keris pangraksa jiwa. Keris pangraksa jiwa. Keris pangraksa jiwa. Daging atur pangaksaman titiang majeng ring Aratu Ida Dane para pamiarsa sareng sami. Pamekas para penonton. Indik daging carita sane katur ring Ida Dane sareng sami. Wiakti nenten nganutin itihasa purana. Wantah kekawian alit-alit drue. Sampun sinah punika. Nenten jaga ngledangin ri sajeroning kayun. Sakemawon pamekas unteng tetujon titiang ten ja wenten sios. Wantah mangda mrasidayang Ida Hyang Parama Kawi. Napak punika jagat utawi napak pertiwi. Om Santi, Santi, Santi. Kacritayang ring jagat Mangupura. Medal carakannya pangot maka miwah rengas kasita. Carakannya maka. Liang ja liang. Demen ja demen hasilné kéto. Ada dingin. Yén kéngkén sadar panitian mutu bebang jadwal. Usan Renteng. Masolah Ratu Gedé. Masolah Ratu Gedé usan drama gong. Bendésa dados bintang. Tuh, jani adané I Rengas Kaséta. Adané I Rengas Kaséta. Ané ngelah gaéné I Nyoman Cereret. Anggoang amoné anggén anggon saya mani pecak. Aduh, lucu kan di usan tiang jero. Oréné di satu. Wah. Né, komandan Wayan Dokar. Kita ngajak medokaran kan. Halo, ya. Tenang dulu, Nak. Tenang, Nak, tenang, Nak. Bapak sedang berdharma wacana, ya. Jadi, sabar. Jangan, ya, Bos. Hati-hati, tuh. Kenyang dulu, otonya. Sampai menyolar dulu. Ocol yang gudeg ada nang kopi belau muruk. Tep gitu, ceng, ceng, cet, tep, tep. Aduh, orang itu tuturan satu. Usaha sih gitu. Wih, adalah drama pemula. Mau payas. Wih, mayasin rajin, jeglek amolon. Lekan, begitu bin mayasin gini, ada pergi baru-baru. Mayasin anak muda, jeglek raga pasti kalah. Bang Rengas Kaséta nih menang nih, bagus nih. Begitu lagu begeblak. Mabayas colét, kablut. Colét, kablut. Rasane gledug. Wira amun kia mulih. Orang magambel ngeleh, ngep, ngep, ngep. Ngep. Né wing si Idul né belajar latihan main voli, jero. Ampuri. Ih, jani betasan busan ngéngkén di nyangklak. Honor mapotong. Begitu dulu bayar, colét, kablut. Colét, colét, colét. Kena sih pang jelekan kena muda anak. Tahu dulu tetepnya bagus. Nyoman Surasa masakan itu doang aja dong. Ya, kena. Ya, main isun muda jeliri ati ya hidup, ah. Mun tawang bendésa main iri, wis. Kan bagus, kan? Bagus, kan? Jero dané sira mah duit tinggi, kan? Ah, dan di maksud tinggi. Aduh, aduh, jero. Aduh, apa ya, Mina? Ah, kenyataan ampun bagus nggih. Mangkin puniki ngenten. Ah, tawagan niki tiang kan menisa mangkin nggih, tiang Rengas Kaséta gitu nggih. Temen ati. Rengas Kaséta gitu. Apa adané? Nyanggra koné karya. Nah, artiné tiang niki dados parekan mangkin ngiringang Ida Dwagung Putra. Nah, nah. Ri sajeroning nyanggra karya, nah, duaning puniki pinaka pidabdab Ida, kena. Pidabdab Ida kalintang wicaksana, kalintang luih. Ri sajeroning Ida Anak Dwagung nganangun yadnya mangda tetep kajangkepin antuk sané mawasta panca. Ah, né, Bu, né, Bu. Né, Bu, agama Hindu dobel banggiang jempol. Oh, né, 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 né. Sané mawasta panca. Ya, lo kan kelasnya ya. Ah. Aduh, iraga lamun demen kajum sasurian terus kena men. Ané madan panca gita. Ah, jadi ri sajeroning anangon apa adané yadnya. Uling semeng, uling dipi, uling dipuan, ngaturang ayah. Jani ada unen-unenan, ada hiburan. Hiburane madan wali. Wali nene igel-igelan sangkal adane puja wali. Nih, amun be anak buah kurang ajar kene. Kalau nyama sing nyatain pesumanan. Nah, sing ada kalah, tukang baju nah. Gaya cara kecut anyut. Kelebihan gaya. Apa kan kecut itu nih? Nah, mau aja nah. Nah, itu beci tekan cang endapan. Kalau cang nunggu aja dangap-dangap kena doa. Oh, bedune walek isun tetep kan ngoyong ya sing bening sing nih. Tong honor namanya. Nah, mau tahu sini. Ije kan ci uling tuni nih. Cang uling tuni ngemel-mel jadi dia. Nah, mau apa sih? Lah, munyi cang. Cang begadang, cang bedingin. Nah, cek aro lebihan kaya cek ngomong-ngomong, cek nawang gitu tadi sekarang sami tiang kasepan niki ampura kita ngomong cek. Ah, cek. Aduh, mas lebihan adem cek, cek. Heran deh, Mas. Diolah, diolah. Ampunang tiang ketek pedalem beduk cepat. Ampunang. Tiang nak ampun majanji tuni dalem Prajapati tiang sing lakar lucuan kene Petruk. Nggih. Deketek diolah, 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 ije deketek. Nggih, dados. Nah, mau maju. Nah, tuh, iya bener tadi umat Hindu ingatang Om Swastiastu. Nah, ngomong, jani nyen ketang-tangin, lep, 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 cang sing temu. Aduh, ini masih batu hitungan sekarang gong ya pergi ini asal bekaplut kita keplak gitu itu. Ngeprak, ngep. Lepang malu, guys. Lepang ini malu. Nah, nah, lep, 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 lep. Dia gitu cara. Jangan kita ada duitnya kembali. Ada, ada. Itu bukan jalan kantor nuling belum si mumbak. Kalau menangi ngutah lah, di desa langsung. Nah, nah, Mas. Nah, pertama, atur kan, dane jero mangku. Tuh, Pak Marta, ingat upah lambat, misalnya, ya, kalau kerja itu, Pak Marta, upah lambat. Nah, tuh begitu. Tuh, Mas. Ngalih ci ngomong. Mak, mak, mik, mik, kadang dua gitu biasa. Ambure manate ketopak anak. Biar bapakne senior cek cak cak. Bangke. Tapi yang kenyat bilangnya bagus tuh. Nah, mana, mana, mana? Ada. Oh, minta, minta. Dah. Woi. Cok. Cok. Lan ojo ku mau syuting balik TV, nyarang kenapa di balik TV? Nah, beneran produserné Kayan Koek. Produserné Kayan Koek. Ya. Amun nyana amun jelék-jelék potong. Nah, né luung-luung berarti ya. Om.